I huraina mai he tomokanga hou ki runga i te moutere o Rangitoto i te rā nei, ko Peretū te ingoa. Ko taua tomokanga tētahi wāhanga o te wahapū hou kua whakatūria ki taua moutere. 13 ngā iwi e whai pānga ana ki taua moutere, te moutere o Rangitoto, i raro i te rōpū Te Whakakotahitanga o Ngā Iwi Mana Whenua o Tāmaki. Ā, i mahi tahi aua iwi rātou ko Te Tari o Te Papa Atawhai ki te whakatū i te wahapū hou. Hei aha, hei rāhiri i te tokomaha haere o ngā manuhiri ki te moutere. Nō te huna e haere ana ki Rangitoto i te rangi nei te waimaria mō te kite tuatahi atu i te wāpū hou. He wāpū kua hangaia mō nā kaipuke nui nei, kia mahuta pai ai wāna kaieke, ahakoa nā āhuarangi takeo. The old wharf was more than 50 years old. It was not able to be accessed in poor conditions, it couldn't cope with the numbers, it was going rotten and becoming a safety issue. Ko te tīmatanga, āe, whakahokia tēnei me te waharoa ki a tātou, mā mātou anō hei whakatau. Kua tapaina te waharoa ki te ingoa o Peretū, tētahi o nā tīpuna nō tēnei moutere. I pōhiritia ōna manuhiri tuatahi i te ata nei, arā, ko nā rōpū nā rātou tēnei kaupapa i kawea ake. Ko tēnei tētehi o ngā momoe e momoe ana e rātou mā kua pahure atu. Nā, ka tuku atu ki a mātou ngā rangatahi ki a rātou, ki a tātou katoa o tō tātou iwi hapū, hei te painga mā mātou kia whakatika, kia, kia hikitia taua momoea. It's about extending this from not just a nature reserve, but getting New Zealanders and visitors to understand that deeper cultural dimension. He 6.7 miriona tāra te utu mō te wāpu hou. I tua atu i tōna mahi pourewa, he tohu hoki i te mahi ngātahi a te kāwanatanga me te rangapū o Tāmaki. I think the Tamaki Collective and the settlement that goes with it just gives us the legal foundations to be able to move forward. We want to provide first class visitor facilities. There's 100,000 people that come out to Rangitoto Island and it's growing strongly. Engari mō nā mana whenua o Rangitoto, he tīmatanga noa iho i tētahi take nui kē atu. Kia whakahokia mai tēnei tō tātou moutere me ērā atu o ngā āhua, ngā taonga o tātou Ngai Māori. Heoi mō āianei, ko te whakatau pai ai ina manuhiri 100,000 ka eke ki runga o te motu tapu o te rangi i totongia ai te ihu a Tamatekapua ia tau, te mahi nui mō nā iwi o Tāmaki. Te Ata Melbourne, Te Karere.